Ci ntses, ci ntses thiab ci roob ris na. Tus dej tau siab no na. Wb tuaj, wb leeg wb tuaj 9 moos, 9 moos thiab uas wb tuaj uas daj roob ris na. Tsis muaj tsis noj ces wb uas tuaj daj roob ris no, dej no, dej no roob ris coob kawg na. Ces wb kuj de tau ib lub paj tsawb muab phua rau no ib ntsis noj ntxuag roob ris thiab noj ntxuag ntses na. Ub, toj siab mas kho siab kawg, leej twg tsis tau tuaj yuav ua si tuaj na. Leej twg nyiam nyiam plaub nyiam mus yos nthev noj peb kwj ha no ces lwm hnub tuaj ncig ua si seb zoo li cas na. Peb tuaj mas noj ntses noj roob ris nyob rau cov dej os ntshiab ntshiab li no qab kawg. Ces tab tom luag siav, luag siav no mas peb saib na. Yog noj mov lam no, noj tas wb yuav tuag liaj pem hav zoov tuaj nram hav zoov noj na. Noj ntses thiab roob ris thiab, noj mas qab tshaj plaws na. Tsis tau tuaj ces tuaj na. Lub pas no tso pem cov hav khaub tid, lub pas no ntses coob heev na. Qab ca no na, kuj muaj kawg na. Wb tuaj ces wb tuaj nram no tuaj, wb tuaj nram tuaj. Lwm hnub yog leej twg xav tuaj no los kuj hais paub sawv daws tuaj rov qab coj tuaj noj ua dawb roob ris los yog cais ntses tej, tuaj nqa vas tej, tuaj ntaus ntses na, nqa hneev tej thiab nqa iav tsom ntses tuaj. Qhov no tsis yog tias tsis muaj dab tsi noj na, qhov no ces wb nyiam nyiam de paj tsawb coj los kab no na yom, lawv tias noj ntxuag tej ntses noj nyoos na cov no. Ces lwm hnub leej twg xav tuaj no los rov qab sib yaum tuaj dua na.